Geupreh inoe siat ilée Muhammad, gét Jibril. Beurangkatlah Nabi malaikat Jibril, Mikail watée nyan keu syeuruga. Nyoe keuh nyan neudeungoe-deungoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani, yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah nyang ulôn tuan muliakan, nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segenap lapisan untaian puji beserta syukur, mari sama-sama geutanyoe puwoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang alhamdulillah, nibak malam nyang mulia nyoe oleh Allah mantong geubri keuseumpatan keupada geutanyoe seuhingga geutanyoe ka dapat hadir beukumpul di teumpat nyang peunoh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceuramah agama nyang berkaitan dengan Isra wal Mi'raj Nabi geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan meumohon keupada Allah, agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe seulalu Allah limpah curahkan, seulalu Allah sampaikan keupada roh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian, dan doa restu kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar nyang mantong na sidroe dua teuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia gurée geutanyoe bersama Teungku Imum, baik imam masjid ataupun imum meunasah, sebagai pimpinan hukum nyang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukum nyang laén. Lakée meuáh Bapak, hana mungkin tasebutkan satu persatu, yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat nyang na di gampông geutanyoe nyoe nyang sangat lôn tuan hormati. Bapak Kepala Dusun nyang lôn tuan hormati, Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang sangat lôn tuan hormati. ketua panitia pelaksana beserta anggota yang ulôn tuan hormati, juga kepada gurée-gurée lôn tuan, teungku-teungku, ustaz dan ustazah yang ka hadir malam nyoe yang sangat lôn tuan muliakan. Dan kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang yang ka hadir malam nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Terima kasih lôn tuan kepada gurée moderator yang ka geuhôi lôn tuan untuk dong dikeue bapak ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan sejarah Isra wal Mi'raj Nabi geutanyoe, atau yang berkaitan dengan hal-hal yang lain yang biasa geutanyoe udeb deungon hal nyan ibu bapak di dalam bumoe nyoe, dang-dang geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang insya Allah tiep-tiep akan lôn tuan sampaikan ubena ilmu yang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh pat na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk. Kadang silap lidah lôn tuan, gasa narit lôn tuan, jeuet keu sakét até watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang eunteuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Dah lah ya. Ha, nyoe ta malam nyoe ulang kaji mantong tanyoe ibu. Sebab kalau hana salah lôn tuan, lôn ka pernah u gampông Jambu Manyang nyoe dilée jameun that ka. Dilée. Kalau hana salah. Dalam tapeuphon laju mangat bagah tapiôh. Geupeugah di dalam kitab Al-Mi'rajul Kabir, karangan daripada Syekh Najmuddin Al-Ghaiti, senada dengan apa yang disampaikan di dalam Qissatul Mi'raj. Inoe geukheun ibu bapak abang lôn tuan ban bandum, terjadinya Isra wal Mi'raj pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertepatan pada malam Senin, yaitu malam 27 buleuen Rajab. Hanya malam nyoe. Malam nyoe 27 Rajab. Jadi, Nabi Isra wal Mi'raj itu juga terjadi pada malam Senin. Nabi geutanyoe lahé Senin. Nabi geutanyoe Isra Mi'raj Senin. Nabi geutanyoe wafeuet juga Senin. Cuman Nabi tanyoe ibu bapak geupeukubu saboh riwayat peugah, yaitu pada hari Rabu. Senin gobnyan wafeuet, geupeukubu oleh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari Rabu. Pakon jeuet treb na tunggu? Pakon cit tanyoe geuyue lé Nabi peubagah-bagah? Tanyoe adak jeuet meunyoe meunan meuninggai, peumanoe, peukapan, peuseumayang, peukubu laju. Sementara jasad Nabi yang mulia, pakon meuninggai Senin sementara dikebumikan pada hari Rabu? Ibu bapak abang lôn tuan ban bandum, satu riwayat dikatakan, karena bedanya jasad Rasul ngon jasad geutanyoe. Beda jasad Nabi ngon manyét tanyoe. Pakon jeuet beda? Jasad Rasul dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena dalam tubuh Rasulullah mengandung roh yang sangat mulia. Semasa beliau hidup di dunia, dalam tubuh beliau mengandung roh sangat mulia, maka tubuh beliau pun ikut dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hana brok jasad Nabi tanyoe. Adak 4 uroe 5 uroe hana mubée. Ujoe keu manyét tanyoe prom. Iprom meudua malam manyét tanyoe. Han masak nyan. Beda kualitas dan kuantitas Rasulullah dibandingkan geutanyoe umat. Dan di bawah-bawah Rasulullah siapa lagi yang dibedakan oleh Allah? Ulama-ulama yang toe ngon Allah. Bak deungoe-deungoe beurita ibu bapak, nonton-nonton, ada penggusuran, kadang perpindahan makam. Di ketika yang dipindahkan nyoe makam seorang ulama yang arif billah, maka di ketika geukueh kubu gobnyan, ija kapan mantong lagée biasa, Tuboh gohlom lecet meubiôk, padahal wafeuet beliau, meuninggai beliau sudah puluhan tahun sebelumnya. Pakon nyoe? Geupeumulia jasad nyoe oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena di ketika hidup beliau di dunia mengandung roh yang sangat mulia. Ha, geuhnyan. Ka. Jadi, pada malam Senin, 27 buleuen Rajab nyan, di mana posisi kita ketika itu, posisi Nabi tanyoe? Lam saboh riwayat, kalau geukheun dalam kitab Al-Mi'rajul Kabir nyan, Ibu Bapak, na dua riwayat. Bak malam 27 Rajab nyan na nyang peugah Nabi tanyoe malam nyan beurada di rumah Ummu Hani. Ummu Hani nyoe aneuk paman beliau, Abu Thalib. Nan asli Ummu Hani nyoe Atikah. Ada juga yang meriwayatkan nama beliau itu Fatikah. Na nyang kheun Atikah, na nyang kheun Fatikah. Toh nyang beutôi? Bandua beutôi, sabab tanyoe hana inan watée nyan. Nyoe na tanyoe mangat tatanyong. Bandua ju beutôi. Riwayat nyang keudua meungatakan, Nabi tanyoe malam 27 nyoe, Ibu, sedang berada di samping Hijir Ismail, sedang tertidur di antara dua orang pemuda, yaitu Hamzah dan Ja'far. Na nyang peugah Nabi tanyoe di rumah Ummu Hani, na nyang kheun Nabi tanyoe di samping Hijir Ismail. Ada dua pendapat. Walaupun nyoe na dua pendapat, Ibu Bapak, Abang lôn tuan ban bandum, kedua pendapat ini bisa dikombinasikan, bisa disejajarkan dan diselaraskan. Aneuk tacok pendapat pertama ilée, insya Allah enteuk akan meurumpok ngon pendapat nyang kedua. Malam nyan, Ibu Bapak, Nabi tanyoe teungoh teungeut di rumoh Ummu Hani. Nyoe beuingat, meunyoe na gurée-gurée tanyoe ceuramah, na teungku-teungku tanyoe majelis taklim, na gurée-gurée tanyoe peumateri dalam peungajian, meunyoe geusurah masalah teungeut Nabi, nyoe bék teubayang tanyoe Ibu Bapak teungeut Nabi saban ngon teungeut tanyoe. Han saban. Kon na lam nazam nyang geukheun, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet dua mata. Walaupun beliau tidur, senantiasa hati beliau ini bertajalli kepada Allah. Kontak batin beliau dengan Allah. Lagée nyan jih. Bak watée nyoe kheueh, Allah memerintahkan malaikat Jibril geuyue jak tueng Rasulullah. "Jibril, na lôn tuan, ya Allah, jemput kekasihku Muhammad." "Gét, ya Allah." Geupakat ngon lé malaikat Jibril watée nyan dua. Malaikat Mikail, sementara ulama mengatakan nyang keudua nyoe malaikat Israfil. Maka ilée jak malam nyan, Jibril, Mikail, dan malaikat Israfil. Tron keunoe u bumoe malaikat seuteuntang deungon rumoh Ummu Hani. Meunan trok keunoe u rumoh Ummu Hani di kota Meukah, geudong malaikat Jibril di ateueh bubông rumoh Ummu Hani. Di ateueh bubông. Meunan ka rab trok malaikat Jibril keunan, teuhah bubông rumoh Ummu Hani siôn. Kalau istilahnya bubông seng, teuhah siôn seuteuntang teumpat tidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunan teuhah bubông, geutamong malaikat Jibril u dalam, seraya memberi salam kepada Rasulullah, "Assalamu alaika ya Rasulullah." "Alaikumussalam, Jibril." Geutanyong lé Nabi tanyoe malam nyan bak Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Rasulullah, pakon malam nyoe tajak rot bubông? Nangka nyoe hantom tapeubuet nyang lagée nyoe tajak bak ulôn. Kalau nangka nyoe tanyoe tajak bak ulôn, Jibril selalu jalan melalui pintu rot di mana manusia bertamu kepada lôn. Nyoe malam nyoe awak nyoe trok bak lôn rot bubông. Pakon rot bubông, Jibril? Sementara nyoe hantom tapeubuet nangka nyoe." Geujaweueb lé malaikat Jibril watée nyan, Ibu Bapak, Abang lôn tuan ban bandum, "Muhammad, sengaja kamoe malam nyoe Muhammad tron bak teumpat gata meulalui bubông. Lôn jak bak gata meulalui bubông, kareuna nyoe hantom lôn peubuet nangka nyoe. Ini mengisyarah, ya Rasulullah, yang Anda lakukan bersamaku malam ini juga satu perbuatan yang belum pernah engkau lakukan sebelumnya." Mampu lôn peubuet, Jibril? Muhammad, Allah rindu kepadamu. Allah mengundangmu untuk bertemu dengannya. Ngon peue tajak, Jibril? Mudah, Muhammad. Makanya saboh riwayat geukheun Ibu Bapak lagée nyoe. Ha. Malaikat Jibril mat jaroe neuen Nabi, inoe. Malaikat Mikail mat jaroe wie Nabi. Malaikat Israfil berdiri di belakang Rasul. Geupeupo Nabi tanyoe, Ibu. Nyoe geupeupo. Geupeupo Nabi tanyoe rot bubông nyang teuhah nyoe. Nyoe ka tabayang-bayang haloh-haloh lagèe lam filem. Tapi nyoe kon filem. Oh, oh. Kon lagèe lam filem Mak Lampir. Tapi nyoe kon filem. Nyoe, oh, oh, kejadian. Dibawanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diangkat oleh malaikat Jibril sampai ke atap yang terbuka, meunan lewat daripada bubông nyang teuhah, atap tertutup sebagaimana semula, dibawalah ketika itu Nabi kita ke sumur Zamzam. Meunan trok u sumur Zamzam, geupeutron Nabi deungon lé malaikat Jibril bak sumur Zamzam. Kemudian malaikat Jibril geulakèe idin bak Nabi tanyoe, "Muhammad." "Na lôn tuan Jibril." "Nyoe gata Muhammad tapreh inoe ilèe siat, boh." "I gata Jibril ho tajak?" "Lôn Mikail dan Israfil ingin berangkat ke surga untuk mengambil peralatan, perlengkapan keberangkatan tanyoe malam nyoe." "Gata preh inoe siat ilèe Muhammad." "Gèt Jibril." Berangkatlah Nabi, malaikat Jibril, Mikail watèe nyan ke surga. Nyoe keunoe teudeungoe-deungoe seujarah bak gurèe-gurèe tanyoe, bang. Malaikat Jibril geujak piléh burak. Malaikat Jibril geujak cok bajèe surga. Malaikat Jibril geujak meukeumah para bidadari. Malaikat Jibril watèe nyan geuyue peukeumah surga Allah. Sigohlom malaikat Jibril geujak piléh burak, sudah leubeh dulu malaikat Jibril nyan geutron u kota Meukah, mengambil Nabi dari rumah Ummu Hani, geumè u sumur Zamzam. Nyoe malam nyoe, Ibu Bapak, hana taceurita pakri keuadaan malaikat Jibril piléh burak. Mungkin sering tadeungoe-deungoe bak gurèe tanyoe. Malam nyoe nyang taceurita keuadaan Nabi tanyoe nyang ditinggal seorang diri oleh malaikat Jibril di sumur Zamzam. Meunan tinggai hana trép lé keubeurangkatan Jibril nyan, Ibu Bapak, keuadaan Nabi sendirian di masjid, di sumur Zamzam. Geubeudôh keu Nabi watèe nyan. Geubeudôh Nabi dari sumur Zamzam nyoe, beurangkatlah beliau ke Masjidil Haram. Meunan teungoh geujak u Masjidil Haram, geukalon lé Nabi tanyoe di sampéng Hijr Ismail, na dua droe peumuda teungoh éh watèe nyan, yaitu Hamzah dan Ja'far. "Assalamualaikum," kheun lé Nabi. "Alaikumsalam ya Rasulullah." Geukheun lé awak nyoe, "Muhammad, ya Rasul, pakon tateubiet malam-malam sidroe-droe ya Rasul?" Nyoe teuk teupeue ikalon lé ureueng nyang hana seunang keu Nabi, ikalon ureueng nyang hana seunang keu Rasulullah, enteuk dicok Rasulullah enteuk paki. Geukheun lé Rasulullah, "Kareuna nyan keuh lôn jak keunoe bak awak nyoe." Geucok keu Nabi tanyoe watèe nyan, éh keu Nabi di antara dua orang pemuda tadi. Nyoe pendapat yang kedua. Pendapat yang kedua, kamoe rumpok. Jadi perjalanan Nabi tanyoe dari sumur Zamzam menuju Masjidil Haram. Inoe tersirat pertanyaan, Ibu Bapak, Abang, lôn tuan dan bandum. Nabi nyoe kon ureueng nyang paleng geusayang lé Allah. Nabi nyan ureueng nyang paleng toe ngon Allah. Teukeudi Nabi geudong nyan di sumur Zamzam. Umpama jih trok ureueng kafé keuneuk poh Nabi, kon bisa mantong Allah kirimkan malaikat yue cukiek ureueng kafé nyang maté? Masa Nabi tanyoe bèk keunong peukaru? Tapi kenapa Nabi tanyoe geujak u sumur Zamzam geujak mita ngon? Apa Nabi takut? Atau Nabi tanyoe nyoe Teungku, hana yakin tentang pertolongan Allah? Tidak, Nabi kon geutakot, Nabi kon hana yakin tentang pertolongan Allah. Peue cit? Perjalanan Nabi tanyoe dari sumur Zamzam menuju Masjidil Haram, nyoe Ibu Bapak secara tidak langsung teungoh geupeurunoe tanyoe lé Rasulullah tentang syariat. Makna nyang keuneuk geukheun lé Nabi peue? Usaha dulu, baru tawakal. Usaha dilèe, baru tawakal. Bèk tawakal laju kalau usaha, hancô. Contoh, tanyoe teungoh ceumeucah lam bak sawét. Teungoh gèt ceumeucah-ceumeucah, meurumpok ngon bui pungo saboh. Taceumeucah bui pungo itu. Nyoe bèk tawakal laju, bang. Leungé tanyoe nyan. Bèk eunteuk ka meurumpok bui pungo duek ju inan. Ya Allah, ya Tuhanku, teungoh ku meucah-meucah mita raseuki untuk aneuk peurumoh lôn. Nyoe ka trok teuma bui pungo saboh. Meunyoe nyawöng lôn bak bui, ya Allah, hana isé lé bak rimueng. Meunyoe teukeudi nyawöng lôn kon bak bui, ya Allah, dak kuduek dak ikeue jih hana dikab-kab. Au, ujoe kuduek, ujoe duek. Han jimeukubang bui teuh nyoe. Kon lagèe nyoe tawakal, usaha dulu. Plueng dilèe. Ék ateueh bak sawét. Ék ateueh bak peue-peue nyang jeuet. Lheueh taék eunteuk umpama jih teugiloe sapeue maté, roh kuyueb patah kiieng hantom mumèt, barô tawakal. Barô tawakal. Ya Allah, kuplueng ka, kuteumeuék pih ka. Masalah giloe. Lôn teungku maté. Nyoe ka rhot kiieng ka kumèt lé. Bui toe jih. Nyawöng lôn bak bui, ya Allah, hana isé bak bui, ya Allah. Nyoe teukeudi lôn seulamat uroe nyoe, ya Allah, maka Engkau akan selamatkan aku dengan cara yang Engkau kehendaki. Tawakal setelah usaha. Hanya adék-adék lôn tuan nyang gohlom meukawen deh, bèk tawakal laju. Raéh, raéh. Mita jih. Ah, peutak-arak ka engku jodoh ka geupeuteuntèe lé Allah Taala. Teukeudi na teungoh trok keudroe jak seutôt tanyoe. Ah, preh, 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 preh. Mangat lubah buku nyang na. Iji kon lagèe nyoe geuyue lam syariat. Jak mita dilèe. Barô tawakal. Usaha. Apa kisah ada usaha tunggu? Beutrok bak ayat nyan cuma takheun. Jinoe na pasi bok-ok bak awak nyoe. Lawét api lah geugeue. Keu nyan jih. Lôn na carông HP Android tunggu beuki. Hana carông lôn HP Android tunggu. Meungon ngon ureueng tuha. Nyoe di bidang jodoh nyoe proposal ngon ureueng tuha bagah teumbus jih. Pat na duek-duek ureueng tuha bak lampé-lampé keudè duek, di tanyoe na beuteumalum di u. Tanyong, tanyong, dek, pakon, yo. Mapeue pakon, nek, ka 40. Atau ka lhèe limong, nek, bareuem sidroe. Nyang sidroe rayeuk lôn ka dua boh sapoe aneuk ilôn, bèk aneuk mak, aneuk ih, lôn empat lah. Apakah aneuk kami tak? Kami kutuha, nek, aneuk muka umpok. Mak, oh, rencana keuneuk kamoe kawen kah? Rencana cit kawan nyan kan. Jadi, itulak sabe-sabe. Putôh seumangat kah? Kon putôh seumangat, hana tuho tujuan lé. Na ranek, na meusidroe. Loading. Meunyoe nyoe tanyong bak ureueng tuha bagah loading, loading dua. Cuco di pulan jih gohlom, cuco di pulan nyoe kali, cuco di pulan jih gohlom, di pulan kali, di pulan jih gohlom, di pulan gohlom, di pulan gohlom, di pulan gohlom. Na sidroe. Ah, kawai. Na sidroe. Katé. Wah, pandai nek. Awak seumeubok punto bakong. Kumon. Lah Tuhan nek, bèk lah jiôh dan. Kon peulaén lôn, ilôn ayah, ilôn man ka tuha, mak ka tuha. Kakak ka minah rumoh, bang ka abéh minah rumoh, lôn tinggai sidroe di rumoh. Teukeudi eunteuk sakét-sakét ayah lôn ngon teungku meukawen dak jeuet, dak hana mieng honda beujeuet kuplueng kujak kalon mak ngon ayah lôn. Gak abang-abang lôn ka abéh jiôh-jiôh ban bandum. Ma maksud kah paki nyoe, beulah lorong nyoe cit? Ai kon bèk lam lorong nyoe that, beda-beda lorong saboh gampông hana masalah lah. Baru setel manyan tu. Ah, meunyoe talakée bak ureueng tuha, tunggu ijok, ma selera ureueng tuha lagi. Bukankah dalam Islam nyoe kita sebelum meukhitbah, sebelum meminang, boleh kita bertemu, jeuet meurumpok dilée, jeuet takalon. Lagée nek-nek tanyoe dilée, bang-bang cék-cék tanyoe dilée sigohlom meurak HP lé. Sigohlom geupinang nyan geupeumeurumpok ilée. Duek inan dikeue rumoh atau lam rumoh, bot ie saboh sapoe, duek inan meurantam dua-dua, peugah haba dua-dua, ureueng tuha preh bak dapu. Nyang inan keu ureueng tuha bak dapu, "Beujadé, beujadé, beujadé." Ka meudoa keu biôk pih, "Beujadé, beujadé." Nyan nyang peugah haba dua-dua jih. Boleh kita melihat, boleh kita bertemu sebelum kita meminangnya, sebelum tunangan. Boleh, cuman kalau meurumpok lagée nyoe, nyang jeuet takalon cuman muka ngon tapak jaroe, han jeuet leubeh. Bèk meusasalong, bèk, bèk, bèk enteuk ban jeuet kalon na, ka meusalua lé nyan. Dumpeue takalon, oh, hanjeuet, kuasa tanyoe nyan. Sabab pakon jeuet kalon muka ngon tapak jaroe? Karena bak muka sidroe ureueng inong nyoe tersimpan seribu rahasia tentang jati dirinya seorang perempuan. Kemudian bak jaroe ureueng inong tersimpan semua tentang tabiat daripada ureueng inong nyan. Bahkan sampai jinoe mantong, ya, mantong takalon-kalon tadeungoe-deungoe, ya. Meunyoe ureueng inong takeuneuk kalon teuk, umpama jih meunyoe inong tanyoe beucarông masak, kon tapiléh nyang tincu beudaroi, nyang tiwuet biôh. Meunyoe bugam lagèe induek gaki, nyan hana peue takalon, ha. Sambai kawén jipeusambai beulacan jipeuakui. Tapi jinoe han jeuet keu peudoman lé, roh nyan, han jeuet keu peudoman lé. Bisa kita melihatnya. Kon jeuet takalon, mat han jeuet, kalon mantong. Dek, ka peudeuh jaroe kah siat, kon peulaén lôn, rencana kumeukawén goe kah kon siat. Dak jeuet beucre maté tanyoe. Kon siat, lôn kalon lé kiban keuadaan kah. Kalon tapak jaroe. Hemat ngon hana hemat bisa takalon inan. Na péng 1000, 2000 abéh kon deuh jinoe takalon. Raya biôk garéh jaroe. Meunyoe ubit that garéh jaroe hana gét jih, kriet abéh. Ayak. Meunyoe ka itamong péng bak jih hana iteubiet lé. Maté ka lakée, beuhareuem. Na bang, na bapak-bapak nyan na kadang meuteumé tanyoe ureueng inong. Meunyoe ka trok péng bak inong tanyoe, putôh bukok tanyoe hana jeuet. Ka jok keu péng, biôh 15.000 masam dah ka lileh di babah lôn dah, na meurukok. Apa péng? Péng baroe padum kujok 750 kah, hana péng cah. Amun lagèe nyoe inong hana timang jih, ah. Ibu-ibu lagèe nyan cit, meunyoe teukeudi simpan péng di lakoe nyoe, lakèe bloe rukok, lakèe bloe mi Honda ju. Ka lheueh dimeukeureuja na tupat di ateueh rumoh. Ka balieng yue. Yue, ibu sayang ngon lakoe nyoe. Na laén raseuki geujok lé Allah Taala, lagèe nyan jih. Nah, nah. Boleh kita melihat. Usaha, pokok jih usaha, bèk preh, usaha, usaha dan usaha. Kemudian ibu bapak abang lôn tuan dan bandum ka. Hana trép lheueh nyan turun kembali malaikat Jibril. Turun kembali malaikat Jibril. Ban geutron malaikat Jibril u sumur Zamzam geukalon Nabi tanyoe hana lé na. Geutanyong bak Mikail. "Mikail, na lôn tuan Jibril, kemana Muhammad?" "Apa lôn tupat lôn, kon tigo tajak meunoe." "Mita, cari." Mita-mita Nabi tanyoe, akhirnya Nabi kita ditemukan oleh malaikat Jibril sedang tertidur di samping Hijr Ismail di antara dua orang pemuda, Hamzah dan Ja'far. Geucok balek Nabi tanyoe, ibu, geumè bak sumur Zamzam, bapak. Lam saboh riwayat geukheun lé Rasulullah, watèe nyoe kheueh geupeuéh lôn lé malaikat Jibril di ateueh sineuk aneuk batèe. Dipeuéh lôn lé malaikat Jibril, geupeuéh lôn di sineuk aneuk batèe. Kemudian Jibril membuka kancing bajuku. Kemudian dia membedah dadaku dengan telunjuknya. Malaikat Jibril geuplah dada Nabi tanyoe, ibu, ngon tunyok, kon ngon seukin, kon ngon gunténg, kon ngon parang. Peue cit? Ngon tunyok. Kan nyoe. Geupeuduek teununyok malaikat Jibril nyoe bak teumpat lhok, ya. Geutarek lé malaikat Jibril sampai ke bawah pusat Nabi, kemudian dibukalah dada Nabi ketika itu dan dikeluarkanlah hati Nabi, teubiet até Nabi. Kemudian geupeuteubiet segumpal darah hitam yang terdapat di bawah susu kiri Rasul. Nyoe, nyoe, ibu. Inoe. Dua jari dari susu, di bawah susu kiri, dua jari berat ke bawah, ke kiri. Nah, inoe. Geusuet nyan segumpal darah hitam. Saboh riwayat geukheun geupeudeuh bak Nabi tanyoe, "Muhammad, na lôn tuan Jibril, tahukah engkau ini apa, ya Rasulullah?" "Tidak, Jibril." "Nyoe keuh nyoe, Muhammad, bagian teumpat syaitan nyang na dalam tuboh aneuk Adam. Inoe Muhammad iduek dengki, inoe iduek iri, inoe iduek khianat, inoe iduek angkuh, inoe iduek sombong, inoe iduek teukabô, inoe iduek kriet, gob bloe moto jih deumam."